Ada preman. Settingan nih. Tesla tu. Iyo. Muter ke mano kito, Cek? Petram. Aku nganan tapi Sudirman balik. Langsung balik aku, Cek. Yang mano? Langsung balik, agek pas Petran kanan aku langsung Sudirman. Bocor, Bu? Yo. Aku. Bangke ni kan. Nah, ini, Pak. Hah? Ini kan ke Petran. Dari Petran Charitas ada pernah balik. Iyo, dak apo-apo. Oh, dak apo-apo, putar lagi. Iyo, dak apo-apo. Dak apo-apo. Kali kita Sudirman dulu, eh. Apo balik kat baru kah? Belakang, eh. Kemarin. Oh, ban dia peluru tu. Pasang lah. Hah?